pini aphrang media korte atum aphan aphrangsi Rong Asar, Karbi Anglong Rong Asar Amei pen kardom pajir-iklo. Pini nelitum kedamtang nini nithom Dhansiri aro APHLC atum nelitum aphan jumeme jununu nangkarbok, laso apotsi nelitum lamklar kepiji pusi pini nanglitum aphan nangchohang. Nelitum lamklar kepiji pu ke lalo, je kedamtang nithom aphrang Dhansiri aro atum je Karbi Anglong Rong Asar Amei atum plangple ap-e te laso arong asar amei ke padude nangji, lahai si nelitum aphan nangkarbok do. Labang chokche pik hangyang lo. Athe mane komatne arong asar ethe thini kechokche, lam kaningje kechokche pensi angton Karbi Anglong West East arong asar aphan lason karbok abang ke nelitum abang ning duklo. Pi apot ma pulote nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei nelitum ta kam cheklem bomlo. Lapen nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ke any politician party aphan nelitum dak thangta pini an ta kasorsa ta ave, kerudun ta ave. Nelitum methang akam nelitum cheklemlo. Bonta nelitum aphan lason nangkasorsadun abang ke nelitum ning duk alam. Lapen nelitum pudamji APHLC atum aphan je niphong bong pen alangtum nelitum la Karbi Anglong Rong Asar Amei aphan jongsi alangtum map nangchehanghe, ma diya nangchohanghe pulote la niphong bong pen nelitum abang ta alangtum aphan sodak pen ingsai nangkokpo, kali pulote rong arlo abang ke nelitum ta rong asar atum abang ke, laso party atum aphan abang ke rong kapaluledetji aphan ke nelitum ta chipu nangkokpo pusi nelitum chingvailo. Lasi la Dhansiri aro abang prapjin pen la niphong bong pen nelitum aphan abang diya nangchohang nangpo. Lapen rong asar, Karbi Anglong Rong Asar amen pen ke-enthap ke-enphru komatsi halaso alam kaningje ma, je Karbi Anglong Rong Asar Amei atum ke adai areng anek thide masi so-arlo asong aphansi hodai kok pu alam abang ke lake nelitum abang ta chechakche. Lapen kedamtang achiklo 27 arni West Karbi Anglong Jirikindeng along ta lason a-case, thedung a-case dolo. Law and order atum chepari dengdet pen aphi ta nelitum Karbi Anglong Rong Asar mate Karbi aron pen ingsai pusi nelitum law and order pen enamdetsi Jirikindeng havar along nelitum hadak ta so-arlo sopinso case do pen nelitum rong asar atumsi bisar kendar pensi hadak ta pajut kanglo. Pini arni la nelitum aphan nangkasorsadun laso asong mate a-leader ke J I Kathar lo, J I Kathar atum asong ke pini arni anta law and order along pen vandetsi alangtum kangsai, law and order along pen vandetsi alangtum rong asar along kipi pu lason ave theklongle. Lasi labang ke ning duk alam lo. Nelitum methang akam cheklem bomlo. Bonta pini komatne ra abang lason ningje masi halaso rong asar komat ma alangtum chiri pen van nangji. Lapen komatsi laso alam kaningje ma alangtum chinilor pensi nelitum aphan nangjong nangji pu abangsi nelitum ke pudam thiplo alangtum aphan. Lapen lui lethotlo niphong bong, niphong bong alangtum Karbi Anglong Rong Asar aphan diya nangchohang vek nangji pusi neli ahin pen pudam. La Phangcho along di. La adunthu dothulang. Non la kedamtang Sarthe Phangcho alongle alam. Sarthe Phangcho alongle alam aputhak neli pudamji. Sarthe Phangcho alongle alam ke ningkan 25 aphrangsi court pensi verdict kepisi hai-etlo. Alangtum pu abang ke je J I Kathar pen asopo abangsi laso akam keklemdun, lasi J I Kathar pen asopo si kapahaisi Sixth Schedule aron pensi alangtum ke vanlo. Jongsi vanlo pulote kopi apotsi APHLC atum lapen J I Kathar atum ningkan 25 aphrang ridundedetlo? Kopi apotsi haihedetlo? Kopi apotsi klem un thekthedetlo? Non ke lake court pen haidetlo pulote lake CM sir chethurplu nangne, council pen chethurplu nangne. Lake anuttin ta chinilo. Lapen nelitum abang ke chipuji, nelitum rong asar atum ta nelitum abang ke halaso aputhak abang ke un-edetlo. To nelitum abang ke anta alangtum pu abang ke je J I Kathar aphan choro nangji lapen J I Kathar asopo aphan choro nangji. Kopi pulo churu nang court ke lake alangli sopo ke advocate. Advocate ke bang jok advocate aphan le nepdam ta aron pensi bang sailo, aron pensi pahaiji. Te la-an aningkan, ningkan ingkoi, ningkan ingkoi ra pho alanglitum political party ingtangpiklo pu alangtum chipu, pi apotsi eviction dun thekthedetlo. Pi apotsi law and order aphan chikidam pen alangtum eviction dun thekthedetlo. Non ke nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ta CM aphan churu ri un-e. Athema lake CM sir amethang chithurdun plutsi pini la Sarthe Phangcho alongle ta eviction longlo, free longlo. Alangtum J I Kathar la-an le thekre pute alanglitum along ta public dolo. Court pen haidet aphi ke law and order ta alangtum aphan support po. Ta alangtum ke thekthe ajoine si pini CM sir amethang chithur nangplutlo. Lasi CM sir aphan nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei aphan ke suri suri apo kachurudun pajir-iklo. Karbi Anglong Rong Asar Amei, Kara asong, Tirpi asong along nangkahumri thek apot nanglitum aphanta, media korte atum aphanta choro pajirlo. Lasi nelitum Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kachoro kangtung abang lahelo je, ilitum ha ASDC government ahut Rongker tarik 5, halaso arni bilo, aphi Congress a-government nangli throk amat aphi ke February tarik 5 vanthudet. February tarik 5 vandet amat Rongker ta hini hini dokoklo. Sita non abang ke Assam arlo kedo a-Karbi akhei aphan anta Rongker atarik arnisi vet nangbi thek apot ke Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta nelitum ahin Karbi Anglong Rong Asar Amei Tirpi ahin pen alangliphan choro pajirlo. Lapen non arnisi pen patta keron along keduk kelak arat aphan amethang patta choklem un-e, tangka poisa ave, mondol atum aphan chingki thekthe kadokave pu akejoi pen patta kepi thek apot Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta nelitum ke suri suri akardom pajir ponlo. Lapen eson alam pudun thuji abang sir, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kechoro, chinuri thuji abang lalo ya. Non dak Karbi Anglong arlo ke-ongdung alongle forest arlo kedo, la Dhansiri Dordoli a-reserve arlo Boro akhei atum ho angtan pen kevang Boro atum dak nangplengsetlo. Lasi nelitum alangliphan choro abang ke hadak ta arnisi Sarthe Phangcho alongle along ka-eviction asonthot si dak ta na eviction pi nangji pusi alangliphan chinuri ponlo. Batai batai nelitum chu phong ta ephong dolo, nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei aphan nangkarbok thap, bisar kindar thekthe ja thekthe pu la APHLC asong atum nelitum aphan nangkipu. Sita pini arni nelitum ke APHLC asong aphan chot kali, nelitum angton hamphang asong, rat chari asong aphan nelitum 2015 pen April 5 tarik pen amahang pathekdet, nelitum achiklo jon vang amei along ta nelitum madu rat chari asong aphan nelitum sorsar ponpe, nelitum pu ponpe. Sita non apor ahut nelitum aphan nangpudun thap labang ke nelitum alanglitum chokche piklo pusi nelitum puda. Ansi non ephong nangputhulang pulo tangte nelitum Central Committee pensi nelitum la Tirpi asong pensi nelitum ke alangtum aphan action ta enpon nangkok pu. Mane nelitum ta, nelitum arong asar along kedo-an arong asar along tame nelitum ke padodongdetpo party. Mo jitu election ahut tame nelitum ke accept pon thekthe ason pulote. Lalo. Parokpi pen. Parokpi, Arlengpi, Arlengpi pen Parokpo alam dolo. Halaso alam along abang ke nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ke thang achinidunde. Lapen haladak abang ke Parokpi pen Parokpo abang pini lam dolo, ma halaso arong asar abang kali ne kalang ne lata. Hadak arong asar kali ne kalang ne rong asar abang ke nelitum ke bisar ekthedetsi si Women Justice Forum atum aphansi hodai koklo. Pu alam pensi alanglitum nangkarbok-i. Dei, lasi halaso arong asar abang ke Karbi Anglong Rong Asar Amei along doma ave ma lata. Ma rong asar kali ma kalang ma. Nelitum chinine. Lasi alangtum chinilor pensi nelitum aphan nangbok nangji. Alanglitum chinilor pensi nelitum aphan nangpu nangji. Dong alanglitum nangpu abang ke je rong asar atum la, Karbi Anglong rong asar atum la-an ke plangple te. Nanglitum achoi dai si cheplok nangji. Nanglitum association nanglitum amatsi chebhangji phun nangji pusi nelitum aphan nangkoi. Lasi alanglitum chinilorle pen nelitum aphan nangkoi abang ke nelitum abang ke chechakche. Ningduklo. Lasi nelitum abang ta apor pilo, la niphong bong jongsi nelitum aphan diya nangchohanghe pulote, mo pen lapu nelitum a secretary kipu asonsi nelitum abang ta election ahut noi ma non pen pu sita nelitum abang ta rong abang epaluji abang ke nelitum abang ta birta chipi chipi si kapalule detji aphan ke nelitum ta khangkhe nangkokpo pusi nelitum la Central Committee Karbi Anglong Rong Asar Amei pen nanglitum aphan pachinidunlo.